Мин эмнэ дьэ кимтэн кииннээх, хантан хааннаах этигиний диэн боппуруос уонна буоллаҕына ханна үөскээн, төрөөн, оҕо сааһыҥ ааспытай ону кэпсээ. Мин төрөөбүт сирим Кустук, Кустук холкуос этэ. Уонна ити киһи уҥуоҕун таһыгар ити тумул диэһиргэ буска оҕонньордоох эргэ ампаар дьиэлээхтэр этэ. Ол хойго дылы турбута. Ол дьиэҕэ төрөөбүтүм дииллэр этэ. Ийэм буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ олохтоох, билигин даҕаны ол үөскээбит төрөөбүт дьиэтэ, аҕатын дьиэтэ Байыҥкабаах буолан турар ити Үөһээ Бүлүүгэ. Онно ол аҕатын дьиэтэ үһү. Ол онно аҕам ээ ийэм буоллаҕына ыал оҕото кыыһа үһү. Биир бииргэ төрөөбүт убайдааҕа ыалдьан үлэҕэ аҥаарбыта үһү. Онтон ийэтэ буоллаҕына эрдэ өлөн ийэм тулаайах буолан таайдарыгар бу манна бахчыталарынан, бускалааҕынан, бааһынай диэн ыалларынан илии-атах көмө буолан сылдьааран биһигини үс оҕону төрөппүт. Онтон биир уола ити Ким Марков диэн манна иитиллибитэ. Ол оҕо Боруһу оскуолатын бүтэрэн, сэттэ кылааһы бүтэрэн баран армия баран турар иккис сэриигэ. Ол баран баран хураҕа суох үттэ диэн биллэриигэ кэлбитэ. Оттон Барыһап Тэмэннээх Ыйдаананы эмиэ кыра эрдэҕинэ чэпчэки биир биирдээх оҕону ылан ииттибиттэр. Ол кини ииппит дьоно хойут өлбүттэрэ уонна иитиллибит бырааттара Тоти Баһылай Уох уонна оҕолор ити икки уол баар. Ньукулай кытта Мэхээлэ. Ньукулай кытта Мэхээлэ. Кинилэр оттон үчүгэйдик иитиллибиттэрэ, иитиллибитэ уонна ол дьоно хойут өлбүттэрэ, аҕата арыый эрдэттэ, ийэтэ олох хойут өлбүтэ. Уонна кини билигин икки уоллаах, биир кыыстаах, уонна хас да иһиэннээх сылдьан оттон олорор. Мин буоллаҕына ол аҕам ииппит аҕам 12-лээхпэр өлбүтэ, ийэм алталаахпар өлбүтэ. Онтон ол улаатан иһэммин дьэ бу 15-пэр аттыба тиийбитим кэннэ сэрии буолан аҕалан холкуоска үлэҕэ хаалтым, оскуолаҕа үөрэммэтэҕим. Бастаан оскуола холлоругар киирэн бараммын Өктөөххө эрэ дылы сылдьыбытым оскуолаҕа. Уонна ол таҥаһааба суох буоламмын үчүг күрүлэ харалы аҕам эрэ кыдьаас киһи этэ. Ол мин таҥас баһаппын кыайан көрбөт буолан угурдук хаалан аатым оскуолаҕа үөрэммэккэ. Онтон холкуос үлэтигэр үлэлээбитинэн барбытым сэрии сылаатын кытары. Онно биһиэхэ холкуос председателинэн Холкуос маҥнай тэриллэригэр. Холкуос Посылкабаанньа холкуос маҥнай тэриллиитэ диэн олох ыраах буоллаҕа. Ол посылкабаанньа туһунан кэпсээрэ маҥнай. Тугу өйдүүргүн? Басылкабаанньаҕа буоллаҕына оттон кытыыга олорор ити алаастарга олорор дьиэни көтүрэн аҕалана бэйбэ кытыытыгар туох да буона элбэх дьиэ арҕаа бригада ыала олор дьоно көһөн кэлэн дьиэлэрин көтүрэн аҕалан онно олорбуттара. Биһи буолла хоту бригадалар арыыттан эмиэ ол алаас ата иһиллэртэн дьиэбитин көһөрөн аҕаламмыт бары гиннэ хоту бригада чэ бука барыта кустук холкуоһаҕа уонча хаһаайыстыбалаах этэ ыал баар этэ. Онон сүрдээх дэлэгэй баҕайытык отон олорон испиппит. Онтон дьоннорбут армияҕа барбыттара. Председательгит ким этэ? Председательбит Хоччоҕо Иһээкэ Бүндөрү хаҥа холкуос председателэ отуо бөһүөлэктээһин буолтун гына холкуос председателэ буолан иһэн армияҕа барбыта. Чэ, ол ким Өндөрөй туһунан кэпсээрэ? Исаака Өндөрөй туһунан? Иһээкэ Өндөрөттөн кырдьаҕас ийэлээх, кырдьаҕас аҕалаах этэ уонна биир олох атаҕа суох билиҥҥи бириэмэ бөтө буолар инбэлиит буолар кыахтаах балыстаах этэ уонна кэргэнэ үлэ оҥорбута. Ол өлбүтүн кэннэ ол быраата Иһээкэ Барымаан диэн киһи оскуоланы бүтэрээтин кытары сразу армияҕа дьи барбыттара ол иккиэн быраатынаан иккиэн биир сыл армияҕа барбыттара. Уонна баран ол армияттан Өндөрөйүн туһунан өссө иһитэри кэпсээн хайдах киһи этэй? Өндөрөй диэн оттон ол холкуос председателэ үчүгэй киһи этэ, үчүгэй киһитэ диэннэр кырдьаҕастар кэпсэтэллэр этэ. Онно ити Ньэҥэдьээккэ хаҥан паар хотон тутуллубута. Типовой хотон диэн оччоҕо туох да дьоһуннаах дьон бука бары дьон мустаннар оччотооҕу көлөннөн уонна илиинэн оҥорбуттара уонна хаама улахан ыстаамсыктара Наһыырап Хэмэн диэн аҕатын аата Дьуккаах диэн киһи баата тутуу тойоно. Ол киһи бастаан көстөөн уонтан да атын дьоннор бука бары хаба түһэн үлэлээбиттэрэ. Уонна Хаабынаптар диэн бааллар этэ. Маҥаастар. Маҥаастар ол уолаттара диэн туох да оһуобайдаах үлэһит, оһуобайдаах кыахтаах дьон үөскээн иһэннэр улахан убайдара Тарахтыгы этэ. Ийэлэрэ кырдьаҕас, аҕалара кырдьаҕас дьон этэ уонна икки балыстаахтар этэ. Ол оҕолору үһүөннэрин армияҕа илдьэ барбыттара. Ол баран баран эргийбэтэхтэрэ. Онно ол Ыстахаанабыстар удаарынньыктар диэн ааттыыллар этэ оччолорго. Бастыҥ үлэһиттэр. Аа, бастыҥ үлэһиттэр. Онно Мөксөөр Иван итиэннэ ол ким Хаабынаптар Бары. Аа, бука бары. Ааттарын өйдөтүнүбүн? Ааттарын биир уол аата Лука диэн, биир уол аата Хахытын аата Чыычаах диэн, биир уол аатын дьэ өйдөөбөтүм хайдары битэ буолла. Өлөксөй. Ээ? Өлөксөй диэн уһата. Өлөксөй эбитэ дуу, хайдаҕа дуу, чэ ол хахалыы ааттарынан ааттыылларын өйдүүм, Лукатын эрэ чиистэ билэбин. Ол курдук ол бараан эмиэ бараан ааттара. Ол уолаттар үһүөн Ыстахаанабыстар этэ Аа, үһүөн Ыстахаанабыстар этэ. Ону ол дьэ маҥаастар Өлөксөйдөөх элбэх бурдук ылбыттар, кыһыл обуоһунан тиэйдилэр, бурдуктарын оннук ампаарга куппуттар, ону таһырдьа куппуттар диэн кэпсииллэр этэ. Ону ол туох да оһуобайдаах үлэһит һымнаҕас ытыыр һымнаҕас дьон үөскээн иһэн барбыттара диэн хойукка дылы дьоннор ахталлар этэ. Биһиэхэ хаамар улаханнык үлэлээн көмөлөспүт бу арҕаа биригээдэҕэ ким Павлов Үөдэр аҕатын аатынан диэтэ уонна Бүөтүр диэн баар этэ, кини Чөөчөлбө. Чөөчөлбө. Ол уонна Мандьуурайап Микииппэр диэн оҕонньор баата ааттаах уус киһи. Уонна Уоһуга Барамаан, Уоһукап Махсыын, Мохсоору Өлөксөй ол курдук улахан дьоннор халайаннар тутан-хабан отуут дьон армияҕа барбытын кэннэ улахан кыһалҕаны эрэйи билбэтэхпит диэххэ сөп. Ол Исааков армияҕа барбытын кэннэ ким председатель буолла? Исааков армияҕа барбытын кэннэ Мохсоору Өлөксөй буолта. Председателинэн. Уонна ким биһи хоту биригээдэҕэ ким Камара Беспидиэн диэн баар этэ, ол киһи Биригэдьиир. Аа, биригэдьиир этэ, ыалдьан өлбүтэ. Онтон ол холбуйан Наһыырап Бүөтүр да буола сылдьыбыта, ким Татаринов Начай да буола сылдьыбыта, Уксяна Прокоппай да буола сылдьыбыта. Уонна Маахыттартан ото оччотооҕу чүөчэлэр буллубут. Тэбиэһуон сылаайын дьахталлар Түөрт түөрт дьуттартан да таххыбыттар бааллар этэ. Онно то улахан хаамар биһиэхэ улахан үлэһит бу Ойуунускай Биэрэ. Кыыкаан. Аа, Кыыкаан, Ойуунускай Дэлиһиэй, уонна Хэлээһинэбэ Аана, Хэлээһинэбэ Харытыана уонна бу ким Уласеева Диана уонна Барыһова Дуонна, Уоһукаба Кристина. Уоһукаба Кристина уонна Павлова Мария Апрысыганньа икки аҕас балыстар уонна Уоһукап Никита кэргэнэ Апрысыганньа. Ол курдук онтон да Бэбэ уонна ким Көтөөхөбө Анньыска. Көтөөхөбө Анньыска уонна ким Осипова Кристина. Уонна ити ким ойоҕо баар Бөкөтүү ойоҕо эмиэ Анньыска этэ. Ким Анньыска этэ ити? Мөксүөрүбэ Анньыска. Бөкөтүү ойоҕо баар этэ Анньыска диэн. Олор иҥин буолан да туох да оһуобайдаах очотоо үлэһит чүөчэлэр диэн дьикти. Бука бары ол биһиини астары таҥастары туох баарбытын бүтүннүү бу кыра биһиги тулаайах да хаалбыт, тулаайа суох хаалбыт дьону бука барытын дьэ ол таҥаспыт аһаппытын оҥорон, аһылыкпытын тэрийэн улахан кыһалҕалаах бириэмэҕэ улаханнык ылларбатахпыт. Уонна ол бурдук астааччыннан бу ким Ильяна, Миласева Ильяна уонна Хамарова Өрүүнэ, Куйбаныаба Дария ол кэннэ чэҥкиччи бурдук астаан, бурдук харайан, хатаран, ону ол Сүөдэр диэн оҕонньор үөлээх ааһыыр мэлиһэлээбитэ биһиги туох Мэндиэсэ. Мэндиэсэ. Ол кини мэлиһэлээн, онон биһиги туох да кыһыннары хайыннары мэлиһэлиир этэ. Мэлиһэ таттарар Онон олох ол мэлиһэ биһи суорна диэн оччо-бачча туппатахпыт кэтэх ыалга эрэ уһуруналааччыбыт уонна ол уопсайга үлэлиир киһи бука бары мэлиһэннэн бурдук таттараммыт кыһыннары хайыннары онон аһаан олорбуппут. Мэлиһэлэрин хайдах таттараллар этэй? Оҕуһунан? Оҕуһунан. Бастайаанай уонна угуһун. Угуһунан таттарыллар уонна кыһын буоллаҕына атынан уонна эмиэ аттаах ус буолар. Итиэннэ охсор массыылаҕа үлэлээбиттэрэ Романов Бүөтүр, Крылатов Хэмэн. Биһиги мин икки охсор массыылаҕа 41 сыллаахха массыы ох мунньар массыылаҕа олорон 52 сыллаахха түспүтүм. Онно сиргин кэмнээн биэрэллэр, быалаан бачча гааны таттар диэннэр. Ону буоллаҕына то күҥҥэ түөрт гааны эбэтэр биэһи үчүгэй сиргэ түбэстэххинэ отун отой куһаҕан мастаах оттоох эрэдээктээх сиргэ түбэстэххинэ үс гааны иҥин таттаран түөрт гааны таттаран бүтэриэм бэтэрээ түөрт таххыбаккын. Ону бука барытын бугуллаан таттаран ол быалаан кэмнээн биэрбит сирдэрин туох баарын барытын бүтэрэ бараммыта. Дьэ, маҥнай от мустарбыккын кэпсээ. Маҥнай оппустарбытын диэн оттон Улаах алааска киирбиппит угуһунан ол мунньар массыылабытын көтүрэн, ол көтүрэн киирэммит оттон иитэ сатаан дьэ биир күммүт онно баранна. Мин отой сатаабаппын даҕаны билбэппин даҕаны. Дьэ хор бөҕөнү көрөммүн иитэн бараммыт дьэ таттаран көрөөрү гынныбыт. Саараама даҕаны олох биир да киһи сатаабат хас да оҕо олорон көрө кыргыттар да уолаттар да олорон көрө баран аккаастаатылар. Сатаабат. Дьэ миигин олордолор Аниска онно эттэ дьэ биһиги байылаах алдьархай дьоммут бары сэриигэ барда бу оппут диэн таах хаалыа дуо биһиги сүүтэ аспыт тугунан иитэбитий хайдах дьон буолабытый булгуччу оту таттар да хабаас диэн баран Аниска олоро түһэн ытаан барда ону мин көрөн баран сүрдээҕин куттанным. Мөксөөр Аниска. Мөксөөр Аниска. Иккиһин олордум массыынаҕа. Биир киһи сиэттэ, биир киһи буоһалаата. Мин буоллаҕына массыылаҕа олорон эрэ истим. Ол иһэн мин арай маны били Мучаана Боркуоппай үөрэппитэ маннык тэбээр диэбит. Ону тэбэн көрбүтүм туох эрэ тимир бүкөтөхнө ойоҕоско хаайыахпын. Халбарыс гыннам биэрдим. Тутан ылар кыах суох, тутан көрбүтүм кытаҕанаҕа бат. Иннин кэлбэ хайаабат. Инньэ гынаммын икки эргиирэ олох туох да ханна сууда түһэрбэккэбин таах массыынабын сохторон эрэ сырыттым кыраабы. Онтон арай эмиэ тэбэн көрдүм. Онтон тэбэн көрөммүн били Борукуоппай көрөн турар этэ. Ол этэ эн массыылаан бу иннин дикки ас. Ол ас ол ычаа астаххына массыыла оччоҕо күн түһэриэ тэбэн баран сыраас уон иннин дикки ас. Дьэ гына сыраас иннин дикки астым. Анньааппын кытары арай кырдьык массыына өрө күөрэс гынна отум кэнники хайаан көрбүтүм отум түстэ. Дьонтон үөрэнэн сордонум. Икки күнүм айдьы бирээмэ олох ытыыр этим. Ийэ хара көлөһүнүн барыта таҕыста. Этэтим быччыҥ олох тугу да кыайбат буола хасыны дэби куһуйан аалла. Аппытын буола кыайан колуйбаппыт. Икки киһи тугун олгубуйатын өрө көтөҕөн биэрэр. Дугабытын кыайан акка уурбаппыт. Икки буолан уурабыт, түөһүн буотун икки буолан тардабыт. Бу курдук кэбилэнэммит туул ат көлүнэн хайаан сордономмут. Дьэ муспуппут, оҕонохтооппут оччолорго ходуһа икки арыгыны, халбаакы арыытын, дуолга арыытын туох да үрдэ улахан уонна бу тыаҕа ньэгэдьээгэ дьарҕалааҕы тыатааҕы лаастары бардым бүтэрэн баран киирэҕин. Түөртүү биэстии хааны мунньан иһэн. Аа, түөртүү биэстии хааны мунньан иһэн, ол мунньуллубут отун хасыҥҥа дан хаппаас хаалбат, ол мунньубут оккумуку барытын буллаа бүтэриэхтээххин, ону ол мунньубут оккун күүлэр биэрэн атына, ыраатына. Инньэ гыннаххына иһитэллэр. Дьоҥҥо иһиттэрэ-иһиттэрэҕин туохтуун ол бадаан тахтараан испэккин. Оччоҕо түһүө диэн эмиэ дьэ биир кыһалҕа. Оччотооҕу биригэдьиирдэр уонна ийэҥ сиргин кэмнээн биэрэн, ол билиҥҥи курдук ба ыронно охтоо диэн баран эргиллэн да көрбөккө сылдьыбаттар эн бүгүн бэйэһээ төһөнү мустарбыккын бүгүн эбэсээтинэ киирэн көрөллөр уонна онно бу иһири кэмнээн баранна туос дьаралык анньан иһэллэр быыһаа ону барытын бүтэрэн баран тахсыахтаах. Ол курдук онон түллээппит. Онтон ол хатысы тыраахтыр диэн кэлбитэ аан бастаан. Дьэ ол кэлэн Ким аҕалла? Ону буоллаҕына харандаас, Павлов харандаас аҕалбыт аан бастаан. Онно дьэ ону ким маҥаах уолаттара, Өлөксөй уолаттара, уола трактористаабыттара. Дьэ онно ити Хэлээһинэбэ Харытыана тугуна хаппараасык диэн баар буолуон оччотооҕу трактористка. Ону кини хаппараасыгынан биһи муҥхатысы тыраахсырга хайны быһа эҥир баскынан баһан уу иһэрдээх, уу кутан. Ону ол уу кутааччынна сылдьыбытым хас да сайын. Ол гынан отон дьэ ол этэ дьэ чахчы үлэлээ үлэлии тыраахтырды. Бу билиҥҥи бөдүгүстэр курдук. Күҥҥэ ити хэлээһин бааһыната диэн ньэҥэдьээккэ билигин да бааһына баар. Сүүрбэт тугун икки тэһээтинэлээх бааһына этэ. Дьэ итиннэ бурдук буотахха туох тоһуолай бурдуктахха ону били Ньэчимиэн. Аа ньэчимиэн. Тутугус мутук ньэчимиэн да тахха хириэнэ да руос да баар буолар. Ону ол семена компания диэн баар. Туох баар мэкиидэлэри хахтары бүтүннү туохтуур. Бүспүтүн бүтүннү кууга түһэрэ. Били хахсыйбат. Ону буоллаҕына хонтуруокканан эрийэллэр. Дьонно үс хонтуруокка бар. Биир биэлка диэн, биир хонтуруокка диэн, биир эмэ туох эрэ диэн үһүнэн оны илиинэн эрийэллэр. Түүннү үстэрэ эрийэн ылы хампаайыҥҥа били куулайаҕа баайаҕын. Ону ити хатысы тыраахтар туох баар били бурдук быыла, хатысы тыраахтарын тимир көлөһөлөөх, ол быыла иннинэ туох баар эн айахтаах хараххар киирэр. Кэннигэр олорон иһэр киһи оччоҕо наайа буола куул бүрүнэҕин уонна ол туох да ачыгын да аатын да суох маппарча олорон биэрэр. Иһиллээтэххинэ иһилин хап-хара буолар, мытаатахха иһин хап-хара буолар. Ол курдук отуҥунаммыт ол бурдук оҥону быһан Дьэ туох тоһуйан таххаллар таххарытын бурдук. Уһаҥа эҥин оһуобай. Онтон Иһэрии бүппүтүн кэннэ ымгаа диэн кэлбитэ. Туох да дьоһуннаах улахан дьэ малатыыкка. Ымгаа мытыстан көһөрөн таһаарбыппыт. Туох да дьоһуннаах улаханы. Бу улахан бырааһынньык ол малатыыкка кэлбитигэр үөрүү, эчи үрдүгүн, эчи үчүгэйин. Ол буоллаҕына үс туохтаах, суортаан түһэрэ. Биири буоллаҕына отой сыыһа уоххына ыбыраас гына, отой киһи маала ыһыыстаах, үчүгэй буолан мэкиилэ кыра ыһыыстаах буолар. Дьонно буоллаҕына аны куулайаҕа баайаҕын. Ол баайдаххына буоллаҕына дьэ хаамай үчүгэй тутуулаах киһи кыайан баайар. Бирээмэ көннөрү туохтуур ол хампаайыныҥ. Бу хотон бааттара бокуойуо сүөккээн иһэр. Дьону нэһиилэ баайан ото түһэрэн иһэн кэнниттэн биэхалта тэлээгэлээх, кыарҕалаах устаах иһин арааһынан бары ол кулуу тору хамыйан илдьэннэр ол били ыскалаака кутан иһэр. Ол курдук гына үллээт, ото кыһынгар буоллаҕына ол малатыыкка ымгаа диэн кэлбитэ. Ол буоллаҕына туох тоһуобайдаах биир хуукаҕа 15 киллэниир. Түгү хуукаҕа түкке. Хуукаҕа аҥары 15 киллэниир. Оччоҕо буоллаҕына били балатыыкка туох да бокуойа суоҕун хаалаан биэрэҕин. Төһө элбэҕи хаалыыгын да хаамай мукутаан тохоччоохо диэ сиргэ биир түүн сүүрбэккэ туона курдук түһэрбитэ. Төгүрүк хуукаҕа сүүрбэккэ туонаны. Биир түүн 12-ни 13-ү түһэрии сыастаах курдук. Онно буоллаҕына үс киһи баайыы быһар, икки киһи били барабаан айаан бурдук угар, уон уол уонча киһи кытамалаан били эйиэхэ үөһэ быраан биэрэр үөһэ туох да ити харай ол харайдаар өссө үрдүк оннукка кыдамалыыллар этэ. Онно ол хаамама үөн кыдамалыы чүөчэлэртэн Кыыкаан Дуомна уонна ол ким Киристиин Осипова. Осипова. Биһи буоллаҕына ол кыргыттар арыый да тутуулаах оҕус диэбит кыргыттар таххамы биһи баайыы быһабыт. Киһи баайыы быһыытыгар олох уһуннук тулуйан турбаккын. Туох да быһымах үлэ буолар, билбэтэх баайыны дьайыаҕа туох да бокуйуох бырах да бырах буолаллар. Ону быһаҕынан быһаҕын. Ол бырахпыккын билим малатыыкка айаҕар угар киһи туһунан икки киһи угар. Ону хайа охсоллор баайыны үс гына, но малатыыкка айаҕа ньимис гынары анньан иһэллэр. Көтөөх хабан ньиискэ уонна ким Борускуо диэн баара Хосхойо кэргэн. Ол муҥнаах баайар этэ. Дьэ ол ол даҕаны бирээм хоннору уулу бааттара бокуйуохуйуохуй. Оһуобай би үүбэкки туона гин 12 туона бурдугут. Буду баайан гудуллаахымнаан уон ол бурдукпуту хуппунуой бугу угуһунан тэлээгэннэн хайын боллаҕына ити мас силии сыарҕаннан эмиэ тиийэн киллэрэр этибит. Ол ханна оройуон киллэрээттин намҥа? Намҥа киллэрэбит. Суппунуой буга туттарабыт, ол киллэрэбит. Туох баар били бурдуккун бүтүнү суппунуой буга туттардаххына эйиэхэ бурдук көҥүллүүллэр. Курдаахтыга кэлин былаанын толорон бараҥҥынан лэппиэскэлээһии бурдук көҥүллүүр. Ордугун. Ордугун бырыһыан быһыытынан Ону ордук биэрэн Мөхсөөрө Өлөксөй биир сыл хаайыы ыыта сылдьыбыттара. Бу холкуос бурдугун уоран үлэһиттэргэ биэрдэ, бу көҥүлэ суох биэрдэ диye. Аччыктаан олорор дьоҥҥо. Аа, аччыктаан үлэлии сылдьар дьоҥҥо биэрэр буоллаҕа. Күһүн били бурдук астааһыта быытаттааны уон уол үҥсэннэ. Онно Өлөксөй аҕыйах алта ыйда ханнык да кэриҥэ хаайыы олорон бараннар төттөрү ылбыттара. Онто кэлэн эмиэ үлэлээбитэ Өлөксөй. Туох да оһуобайдаах умнаҕас үчүгэй чахчы кыра үөрэхтээх киһиттэн улахан кыахтаах дьаһаллаах киһи Өйдөөх. Өйдөөх. Онтон кинини Москваҕа ыыта сылдьыбыттара бастыҥ холкуос бэрэссэдээтэлэ диэн Өлөксөй Москваҕа бара сылдьыбыта. Ону кэпсэтэллэр этэ. Ол баран оттон үчүгэй туох эрэ кыһыы дьэрис наама мин диэн кэллэҥин дииллэр кэпсииллэр этэ оччолорго биһи оҕо буоламмыт улаханнык барыта курдук үчүгэй буолар этэ туох да оһуобайын дохуоттаах онтон дьэһэрии бүппүтүн кэннэ хортуоска диэн молоту бурдук да бурдук аҕаланнар дохуоккут диэннэр күҥҥэ күҥҥэ көлөһүн күнүн чэ биһи хаама мукутаан үлэлии сылдьаммыт аахсар этибит үчүгэй үлэһит киһи төгүрүк сылга алта сүүс көлөһүн күнү орто орто үлэһит киһи түөрт сүүһү биэс сүүһү аахсар мин чаһаама мукутаамын 16-лаах кыыс 450 көлөһүн күнүн иҥин аахсыталаах этибит онтун буоллаҕына били бурдуккун Аҕаланнар кута тугун да суох, билигин куту куруук кэлиэ туох аҕаланнар эргэ дьиэҕэ кутан эрэ кээһэҕин, хортуосканы буоллаҕына ылбаппын диэн. Ону таһырдьа укчахта ампаар укучаабаатты. Биир саас биһи онно кутааһаспыппыт. Дьиэҕэ укчах кута сатаамарын, ааһытын ахтар киһилэр иһин сиэм сирбиппит. Хортуоска да хортуоска, хаппыыста да хортуоска да туох да ныргын таххар этэ. Отонун ол улахан аччык дьылга биһиги улаханнык хотторботохпут, ото таҥас-сап өттүнэн диэн дьэ онно бааһа истииппит отой. Биир хону бу бурдугас тааһыныгар барабытыгар биир хону бүгүн мин кэтэн барбыт соннун атын киһи киэһэ кэтэн бар. Ол курдук үтүөппүтү хоммутун, этэрбэспит буомун иҥин барытын ол уларсыһы дьэн таҥнаммыт. Бары сылдьыбыппыт ол курдук. Онтон дьэ бу холкуоһу кытары баһаҥҥалаах ыытта холбооһун буолбута. Мин Өргүөккэ тахтыам иннигэр харсыллаах холбоспуппут эбитэ буолуо. Дьэ ол холбоһуммут Победа холкуос диэн ааттаммыт. 52 иҥин быһыылаах. 52 үс. Ээ 50-ҥа холбоспуппут буолбара. 49 дуу. Уох 50-ҥа холбоспуппут. Дьэ онно холбоһоммут бу олордохторо бу холбоһон баран бука бары уҥуоргутан ити көһөн киирэн бу олороллор. Онно дьэ улахан ити кулуупка Биэчэр буолбута. Аа, биэчэр буолбута. Аһаабыттарын өйдүүбүн, өйдүүбүтүм ону. Аа, дьонно ол биһиги оччотооҕу кыаннар оҕолор бука бары ол дьоммутун кустуктан үһата тэрийбиттэрэ. Бу бырааһынньыкка киирэр дьоммутун тиэйэн төттөрү таһаараҕын, төттөрү киллэрэҕин. Онон сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы киһи таһаа илдьиэхпит. Онно ол аһылыктара диэн көбүөр эт, күөсчээх уонна лэппиэскэ, ас диэн уонна саламаат уонна биибэ уонна хуотаҥаарды тэспиир диэбиттэрэ. Ону маннык испиирин туһунан кутан биэрбиттэрэ уонна биибэтин буоллаҕына ол ким тугу иһэринэн быһыылаах этэ. Ол курдук наһаа үчүгэйдик улаханнык биэсэрдээн тураммыт Победа холкуос буолбуппут. Онно Мөхсөөбүт Холбоһумаарыбыт дьэ манна улахан айдаан үс төгүл мунньахтаан туран холбоспуппут. Ону ол Өлөксөйбүт сүбэлээн-амалаан чэ кэбис бу холбоһуохайым, холбоһуоҕум диэн холбоспуппут. Ол холбоһоммут дьэ Победа холкуос буолбуппут кэннэ Өлөксөй икки дүү биир дүү председателлээн баран Дьөгүөрэп Андрей Николаевич диэн Бурҕаа диэн киһи аҕатын аатынан киһитэ председателлээбитэ Харбалаахтан кэлэн. Ону ити Билигин ити Бөркөмдө үрэҕин ити бу эбэҕин киирэр үрэҕи үрдүн буорун айатыһан баран таххыбытым мин Өргүөккэ. Онно буоллаҕына үс холкуос киһитэ мустаммыт хобуотунньук буолбута. Туох да дьахада икки үстэн тахха киһи баар этэ. Ону ол тыраахтыр кустаах тыраахтыр үрдүн буорун алдьатан биэрбитэ биһиги олоҕун бүтүнүн аһылыканан таспыппыт ону. Ону оччо элбэх киһиэхэ икки сүүһүн өлөрөннөр икки чаайга ону иһиппит, бэрт кыралгы тиксибитэ. Итиэннэ буоллаҕына ол маныаха дылы тугун хаспыппыт. Бу тыраахты тугун хаһан биэр алдьатан биэрбит буорун таспыппыт маһыкканна. Ол таспыппыт онтон ол кэнники үлэлээннэр ити бу күөлгэ киирэн оҥорбуттар этибин кииттим тахпытым кэннэ. Онон ол ити тугар эмиэ сылдьыһан үлэлээппит ону киһи хара диэн туох да оччотооҕу оскуола оҕото да диэн туох да диэн дьиэ хаһаайкалара эрэ ордоллор уонна туох да көннөрү биир харчыта суох онно баран үлэлээн турар турбат бүтүн турар турбат бука барыта баран үлэлээн оту бу билимҥэ дылы бу систиэмэннэн бу ото дьон сэргэ туһанан аһаан таҥнан олорор. Онон мин бэйэм чааһым бу холкуоһа ала иһэрдэспиттэрэ отой куһаҕан эбит. Биһиги туох даҕаны бу бу баһаҥ олох үрдээх эмиэ кыахтаах кыаҕынан испитэ. Биһиги уола олох республикаҕа биллэр кыахтаах буолан тахсыбыппыт, хас да төгүл тыа хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар иһин кыттыбыппыт уонна оччотооҕу дьоммут бары үлэһиттэрэ, бары сүбэлэрэ хаама биһигини абыраабыттара. Армияттан кэлэн Власияп Сомсугар Наһыллар Бүөтүр, Татаринов Игнасий кинилэр кэлээттэрин кытары дуостал биһи сыраас үчүгэй буолан барбыппыт. Кэлэн да бараннар сынньаммыттара да диэн суох этэ. Чэ баара суоҕа икки нэдиэлэ буолтара дуу, суоҕа дуу. Уонна уһаатар Никон диэн олох инбэлиит киһи кэлбитэ. Уонна манан хара оттуор дылы ол холкуоска кэллэ даҕаны эмиэ. Чэ ый эрэ кэриҥэ буолта дуу, икки ый буолта дуу, сынньамматаҕа даҕаны. Холкуостаан киирэн барбыта. Ол холкуоһунан эрэ муҥурдан эрэ дуо, ол балыктаах иэтэрэ диэн, кустаах иэтэрэ диэн хайын арыгыга киирэ сылдьаанан балыктаах иэтэрэ этэ. Отуоннаах арыытыгар туох да оһуобайдаах оҕону таһаараннар да хонтуоннуу дьэ кинини балыктаан биһиэхэ киэһэ атынан ыддан аҕалан отуутугар кутан биэрэллэр. Ол курдук үлэлээн тото туохтан наһаа үчүгэйдик үлэлээппит. Онно мин ол мунньар массыыланан кэнники түөрт массыыла охсор буолбутун кэннэ ити ким Барыыһап Ньукулай Семенович баар ол Бүлүүгэ киирсэ үөрэнэ сылдьаары ол мунньар массыылаҕа дьэ биир сайын иккиэн сылдьыбыппыт. Күҥҥэ 14 тэһээтинэн таттарым. Түөрт дохсо. Ону барытын иһиттэрэбит. Били ходуһатын иин арыы олохпуттарын кэннэ ол ити халбаакы арыытын, хочуоннаах арыытын, кыйдьыылаах арыытынан иҥин хас да сиринэн сылдьаммыт мустарбыппыт. Онон ото хаамай биһиэхэ улаханнык ол бириэмэ Романов Бүөтүр Кыллаатап буоланнар дьол Хэмэн олор иҥин буолан ол туох таһаарааммыт үүммүт үүнээйи биир даҕаны ходуһа хаалбакка бука барытын уон тарбахпытынан бэрийэн харайан астаан аһаан оттон билиҥҥэ дылы олоробут үчүгэйдик диэххэ сөп уонна оттон мин бэйэм бу кыйдьаммын иһэр туомуттан тахха олоробун онон бу чүөчэ күнүнэн дойдубар иһирбэр дьоммор ыҥыран ыҥырбыккыт иһин улаханнык диэн махтана олоробун маны бэйэм бу 18 сиэннээхпин сэттэ оҕолоохпун уонна хоһо эбэ буола олоробун онон оттон син аҥаардаһа сырыттым гынан баран үчүгэйдик олордум диэххэ сөп. Онон бар дьону бары этэҥҥэ үчүгэйдик олорбутугар баҕарабын. Мин билэрим итинэн бүтэр. Тохтоо бүппэт. Бэйэҥ бараллааларгын ахтыбаккын ээ? Бэйэм барыллаарылларым диэн оттон бииргэ үөскээбитим Илина Матулина эдьиийим уонна уолаттар отутум Ахтылбайдаах, Хабырыыл уонна Павлов Тинэппий, Павлов Ньукулай, Накытова Аниска уонна Павлова Өрүүнэ уонна Өксөөрөбө Маарыйа уонна Уһаатов Өлөксөөндөрө уонна бу Настаа Ньукулаева Ньукулаева уонна тобукулары туох да очутоо букулары уһунан атынан үлэлиир кыһыннары сайыннары хаараама хаһан даҕаны туохта хаас буоллаҕына хаһаан охсор этибит инньэ бугулун тутарыттан ырты саһаанын туох баарын барытын ойуурга охсон бараммыт күһүнүн бараммыт атынан угуһунан киллэрэн биэрээҥҥи тыска иккилии үстүү саһаан охсон кэлэр этибит онно күҥҥэ чэ икки саһаан охсоон уорба ону биһи үстүү буолан кыттыһа сылдьааччыбыт инньэ гынан бу күҥҥэ кини саһааны саха биитинэн эрбээн хайытан туруоран ытыска уонна күһүнүн ол били охсубут маскын киллэрэҥҥин бараҥҥын көлөннөн тиэйэр этибит киллэрэн биэрэн киллэрэн биэрэн уонна ото көлөһүн күн аахсар этибит. Уонна хаамай дьэ үчүгэйдик табаарыстыһан, туох таһара үчүгэйдик үлэлээбит табаарыстарын оттон Өлөксөөндөрө, итиэннэ Өрүүнэ, Усатова, итиэннэ Өрүүнэ, Балааса, Астаа, хаама кыргыттартан оттон биһиги дьэ улах уонна Чөҥбөх Ыһа Маарыйа диэн баар этэ, уонна Накытова Анисия, Илина Матвеевна. Кыһын алдьархайдаах маннык тымныыларга арыыттан иккилии көлөннөн, түөртүү көлөннөн от тиэйэн таххаа. Эргийэн таххабыт. Оччолорго ыһык да уох, туох да уохтаах хасыы да халлааһаҥардаадаҕына киирэн баран баччаа иһириҥ ортото буолар төннөн кэлэр. Пиэрмэ үүтүн онон иитэр этибит. Биир да күн ото уох буолбаттар этэ, оччолорго үһү элбэх этэ, кулуһуннаахха тиэйэн таһаараҕын. Пиэрмэ онно кулуһуннаахха баар этэ. Уонна бу манна биһиэхэ биһиги биригээдээтэ хоту эмиэ хуба үһүү туох арыгы хуба үһүү баар этэ онно тиэйэҕин. Онон оччолорго туох баар үлэҕин бүтүннүү көлөннөн үлэлиигин уонна тугунан ноһуом таһаан кыһыны быһа ол пиэрмэ сүүһүнэн сааҕын туох баарын барытын балбаахтыыллар ону бука барытын бааһынаа диэн кутаҕын. Онно ол ол ити Дьулурах маҕаһыыҥҥа буоламмыт бэрт элбэх буолан кыһыны быһа ноһуом тиэйэн, от тиэйэн, хаһаан охсон онон үлэлээн таххыбыт биһиги. Биһи да айаккалаабат оҕолор дьоннор үлэбит ол. Чэҥкиччи оннугуна үлэ. Мин ол 52 сыллаах атахтыахпар дылы бары онно үлэлээбиппит. Ону бары үлэлээн, туох да үрдээх, үчүгэй баата кыдьыыппыт, уһааты буйбаан. Сөп, туох Ото иһин оонньоон көрүлээн эрдэххит үлээх быыһыгар. Аа, тоһаас куруос диэн туттартараллар этэ. Ол онно кэлэммит дьэ оонньуур этибит. Манна кэлэммит Тамалакаанынан иин, үҥкүүгэ иҥин таансаҕа, таанса диэн һуу оччоҕо үҥкүү үксэтэ сахалыы үҥкүүгэ, аа Юохарга аһайын ыһыах эмиэ чэ аҕыйах хонукка сылдьабыт. Уонна куруос туттарбыт. Манна кэлэммит күөл уҥуоргуттан кэл уонна киинэ көрө киирэбит манна. Дьэ киинээн кэпсэрэҕин, хайдах көрсөрөт? Киэһэ киинэ көрө кэлэбит. Дьэ сибитной киинэ кэлбит үһү диэн буолар. Оо дьон уҥуоргуттан дьэ киирэбит биһиги. Туох токонну бука бары киирэ. Киэһэ киинэ кэлэбит. Ол кэлэн баран таххабыт. Ким көрдөрөр этэ? Ким очолорго ким көрдөрөр этэ? Ма, каппаар этэ. Маркап кэлэн сылдьыбыт. Уон ол инньэ өссө ким көрдөрөр? Нуучалар эҥин көрдөрөллөр Атын атын дьоннор көрдөрөллөр. Эрийэн көрдөрөр. Эрийэн маны Динамо диэн баар. Уйанаамар ийэммин босхо көрөҕүн. Уйанаамар эрийэ олорор киһи көрүүтэ диэн көргүүргэ дылы эрийэн көрөллөр этэ. Ол курдук оттон бу көбөр иһирдээх өсөтөҕө бу манна даҕаны бу хаҥ олох туһунан холкуһар даҕаны туох да уһугайда үлэһит кыргыттар бааллар этэ иннинэ маанньа диэн туох да бирээмэ күҥҥэ Эбиинэ кыһ. Эбиинэ кыһ маанньа муҥнаах күҥҥэ уон ордугуна остолбону маҕанатын хаһан олордо аҕыс остолбону үүттүүр бээтэ күүчүт диэһүгэ баар остолбу үүттүүр онон үүттээн туох да уһугайда үлэһит туох да уһугай үчүгэй майгылаах наһаа үчүгэй кыыс этэ оччолорго кыыс буоллаҕа ол эрэйдээх оҕото хаалбата хайаабата хаама дьэ кыайыы-хотуу кыргыттарыттан бу туохтан хаама бастыҥ үлэһиттэрэ кини этэ оһуобайдаах үлэһит этэ Дыгыс кыыһа Рыска. Дыгыс кыыһа Рыска итиэннэ ким Бөкчөөх кыыһа диэн Маарыйа диэн баар этэ онно да атын кыргыттар манна үлэһит уолаттар да кыргыттар да бааллар этэ туох да Онтон онно холкуоһу кытта холбоһон бараммын ити Сусана Будовна быраата минэ бэйэтэ туох да оһуобай үлэлиир оҕолор этэ ити. Онон курдук онон бука бары үлэлээппит-хамнаабыппыт уонна отугу кыанар дайааканы үчүгэйдик дайаакалаан мөхсүөр банньыыска туох да бастыҥ дайаакка этэ. Уонна бурдук баай малатыыкка бурдук быстаҕына малатыыккаҕа тыһыынча 200 тыһыынча 300 баайыыны баайар киһини бааттараллар. Онтон итэҕэс 500 400 баайар киһи баайбат. Онно ити Куодьарова Люба ити улахан Куодьарка улахан кыыстара. Туонньа. Э, Туонньа. Туонньа диэн. Аа, Туонньа ол тыһыынча күүһү баайар этэ. Уонна Ньиска тыһыынча күүһү баай. Уксаана Прокоппай тыһыынча күүһү. Көтөөхөбө Ньиска тоҕуһа аҕыһы баайа. Онну улахан үчүгэй баайааччылар бааттара. Ол биһиги биэ-алта сүүһү баайааччыны баайааччынан аахпаттар. Кэмин мукутаан ол бурдук баайыгар баар сотон мөлтөх хатан күҥҥэ түөс сүүһүн нэһиилэ баайар этим. Ол иһин куруук миин от тыраахтарга илдьэ сылдьааччыт. Бырысыапсыгынан, уу кутааччынан, уонна ол хампаайыҥҥа дьэ ол куул баайааччы, кэлин куул баайааччы буолтум улаатан. Ол даҕаны алыс бэрдэ суох этэ. Ол курдук үлэлээн хамнаан ааспыппыт. Дьуоҕара тииннэн хаһааҥҥыттан дьарыктаммыккын хаскыттан? Дьуоҕара тииннэн манна биирдэ ыһыах буолбута Хапчырга. Ол ыһыахха кэлбитим. Ыһыахха кэлбитим ыһыахтыыллар этэ. Онно арай үҥкүүлүүр биир киһи наһаа дьэ сүүйдүк үҥкүү этэ. Ол анаһын аатахпына Дьаакып диэн. Дьаахса? Аа, Дьаахса диэн ааттыыллар. Дьэ ол куолаһа үчүгэйэ, туттан-хаптан үҥкүүлүүрэ наһаа үчүгэйэ бэрдэ этэ. Ол иһин мин дьэ уонна оҕонньоттор иһин үҥкүүлүүллэр этэ. Ону мин ол киһини дьэ үрдээн баҕара көрбүт. Уу, ити киһи курдук үҥкүү буолбут киһи баар. Куолаһа да үчүгэйэ туттара-хаптара да үчүгэйэ киһи да киирбит элбэҕинэ. Ол иһин дьэ мин чэ уон түөттээх атым быһыыта, уон түөттээх. Ону ол дьэ оҕолорго үҥкүү Үтүктэ. Аата бэйэм үҥкүү эттим. Ол ыһыахха. Ол ыһыахха. Ара ол үҥкүү ити оҕо диэн маа кийдэ. Оҕолор оҕо курдук ол итинник туһунан эмиэ туохтаах диэн үҥкүүлээтибит. Онтон ара үҥкүүлүүбүт тахма улахан дьоннор кэллилэр. Ол дьэ кыбыстаммыт төттөрү таҕыстым. Төттөрү таххан истэхпинэ биир киһи улахан киһи кэлэн тоойуом дьэ кытаат үҥкүүлээ дьэ куолаһым үчүгэй бэрдибит дьэ үҥкүүлүүһүккүн үҥкүүлээ диэ. Ол Учуутал Силиппиэн диэн киһи баар. Учуутал? Учуутал. Ол эттэ дьэ тоҕойуом дьэ куолаһым үчүгэйэ бэрт дьэ үҥкүүлээ кытаат диэн. Онтон дьэ үтүөсэлэр иҥин киирдилэр. Уонна эмиэ тоһин оҕолор уолаттар эдэр дьонно киирдилэр. Дьэ мин оһол үҥкүү үҥкүүлээтим. Үҥкүүлээн бараммын ол үҥкүү хачылаан да туохтаан да билбэккэ киһи. Үҥкүүлээн баран бүттүм. Онтон хаччы биэрдилэр. Ыһыахтарын түмүктээтилэр быһыылаах. Бириис. Аа, бириис атаҕа үтэгин диэн бириис биэрэллэр онно биэрдилэр. Уоһа корорго хаччылар. Элбэх хаччылтык. Аа, дьэ хаччылбыт боллоо дьин үрүү дүүрүү. Ампыа тигин узун игин атыылаһан сиэтим. Дьонтон огурдукунаммын ыһыахтарга күрэһэ дьэммин оҕолорго үҥкүөттэбин, онтон арай биирдэ Намҥа улахан ыһыах буолла. Оччоҕо бу миэхэ таҥас кэлиэ дуо? Дьэ ыалтан ырбаахылаан иҥиннээн онно ыһыахха бардым, Нам ыһыаҕа. Кыайыы ыһыаҕа диэн түөрт иһиттэҕэ дуу, ханнык улахан ыһыах буолла. Онно балаҕаннаах ыһыаҕар сырыттым. Уонна ол Чолбон ыһыаҕа диэн дьэ ааттаах ыһыах буолла. Дьэ Ньурба Хомутаах дьонноро Армиятын иһэ дьону борокуоту тохтотон тахханнар ол ыһыахха сырыттылар. Дьон нөҥүн бээлээхтэр дьөҥкүүлээтилэр аҕай. Онтон дьэ ол били ыһыах дьоно чабахтараа саас кэриҥэ дуу ханнык дуу били айаннаан иһэр дьөҥкүүлээн баран бардылар. Онтон ыһыахчыттар биһи уонна манна үҥкүүлүү хааллылар. Чэ мин оччолорго ол үҥкүү туох да хоһоонун да оччо понимайдаабаппын таах хаҥара буоллум дии хаҥарабын хайыым Чэ үҥкүүлээн аҕай иһиттим. Онтон арай ыһыахтара бүттэ. Ээ мин эмиэ ол бириистээх эм буолбу дии олохто билбэппин бирииһин диэн билбэппин Ол миигин бириискэ суруйар дьон диэллэрин билбэт. Арай дьэ ороһу кыыһа ороһу кыыһа диэтилэр. Кулууп ороһу кыыһа диэн ааттыыллар. Ол ийэтэ аҕата аата ааттаммат. Онтон онтон дьэ бириис буолуутугар дьэ туохтаатылар. Кэлэн хааллым мин. Бириистэрин түҥэтэллэрин билбэппин даҕаны уонна били табаарыспын кэрдээти кэлэн. Ону ол кэннибиттэн ыыппыттар этэ икки мөһөөх холкуоба харчы. Оо, элбэх харчы Уруккуга. Дьэ үөрүү дьон тылбыт харчы диэн бу көмө дьыбыргахтара харчылаах эбит диэн мин дьары онтон оройуна киирдим. Ыһыахха. Оччолорго баас арыы улаатан эрэбин. Үҥкүү дьон хоһоонун өйдөөн истэбин иҥин, туох дииллэрин өйдөөн истэбин. Инньэ гынан мин дьоруйуоҥҥа киирэн үҥкүүлээри гыммытым, дьэ үҥкүүһүт да элбэҕэ бэрт, Хаамырап Баһылай диэн киһи үҥкүү этэ сылдьар эдэркээн баар Кэнтиктэ. Кэнтиктэ уонна да атын дьоннор чүөчэлэр дьээдьэлэр туох да буонай үҥкүүлүүр диэннэр. Уой мин дьэ уой мин иһитэ Хаамырап Баһылай таһынан киирэммин дьэ үҥкүүгэ киирэммин үҥкүүлүү түстэрбин диэн. Баҕалаах ырыт. Хоп, кэмииники тэрэйдиэхтэрэ, дөтү быдьаһаллар, бу быдьаһаллар. Онтон арай биирдэ дьэ нэһииччэ быыс буоламмын Баһылайга үҥкүүгэ киирдим. Дьэ куолаһа да үчүгэйэ уонна туттара-хаптара да үчүгэйэ. Дьэ кини бүппүтүн кэннэ дьэ мин ыллым ол үҥкүүнү. Ньыламмын үҥкүүлээтим. Дьэ ол үҥкүү хоһоон иһин арый болҕойон истэр буоллум быһыылаах. Хоһуйаайым дьэ хоһуйдаах буолуомка. Дьэ иннигин ама хоһуйан эмиэ үҥкүүлээн бараммын эмиэ ол бирииһи биэрдим кэтэ биһи бүттүбүт эдьибитин харбаһабыт. Ол ыһыах бирииһин иһин кэтээн. Уонна эмиэ ол харчы ыыппыта, урукку харчы үс мөһөөх харчы. Элбэх харчы. Сэбиэккэ ыыппыттар этэ. Дьэ онтон ыла үҥкүүлээтим, үҥкүүһүт аатын ылан барбытым. Үҥкүүлээн бараммын өлбөккө таххаммар, онтон таххаһын быраҕа сылдьыбытым. Быраҕан бараммын Кыайыы 30 сылын туолуутугар үһэ бүө тиийдим. Дьэ онно ыалдьабын даҕаны кэргэним мин өлбүтэ, ол ыалдьан иҥнэ иһийдэ сылдьабын. Дьэ үҥкүүлүөх да оччо санаам да суох уонна бараммын дьэ Настроение суох. наҕа настроение да суох курдук. Уонна дьэ хана хана дьэ кэһик бары кэлэ-кэлэ хаайаллар. Тоҕо үҥкүүлээбэппин, тоҕо үҥкүүлээ үчүгэйдик үҥкүүлээбиппин тоҕо Дьэ биирдэ оҥостон киирдим. Дьэ бэйэм мин үҥкүүлүөм. Дьэ баһырыа баас үҥкүүлүөм диэн. Тыраахтарынан киирдибит. Уга киирэммит дьэ киһи бөҕө хоруттарды. Дьэ кэлэ хоруйдулар. Хайа үҥкүүлүүн диэни. Ээ дьэ үҥкүүлүөм бэйэм. Хоруйум. Дьэ хоруттаран бараммын наһаа сырыттым. 40 киһи хоруттум. Оо, элбэҕин. Айыбыый дьэти 40 киһи хайдах тиксэр да биллибэт эбит диэх курдук санаа. Дьэ сырыттым. Дьэ Кэнтик сүөсэтэ диэн өрүһү уҥуоргуттан Кэнтик сүөсэтэ Алексеева Аана диэн туох тоҕо ойдоо үчүгэйдик этэр сүөсэ уонна да атыттар бааллар. Дьэ мин аас үүгүтүн кэнниттэн киэһэ Хаамара Паһылай үҥкүүлээбитэ. Ол үҥкүүтүн кэнниттэн дьэ бэйэм мин үҥкүүлүөм диэн ыллым. Итээрэптээх эн дьэ оччо хаамай дьүгэннэрэ. Ону дьэ олох былдьаһа диэн үҥкүүлүүллэр. Хаамара Паһылай кэнниттэн ылан бараммын чэ балай эбэтэ чаас кэриҥэ ду ханнык да ырыттым быһыылаах. Инньэ гынаммын уонна бастакы миэстэни ылаттахпыт. Оччото били харчы били дэлэйэн эрэ хайдах этэ. Биир тыһыынчаны биэрдилэр. Оо, элбэх харчы эбит. Бастакы миэстэ диэтилэр. Дьонтон ыла хастаһайын иккис да буоллум. Дьэ үҥкүүлээбитим устатыгар Үөһээ Бүлүүттэн түөрт төгүл бастакы миэстэни ыллым. Ньурбаҕа бараммын бастакы миэстэни ылан кэттим. Хас сыллаахха түөрт сыллаахха бара сылдьаммын. Тоҕус түөсэни кытта киллэрбиттэрэ. Тоҕус түөсэ кырыттарбыт. Дьэ онно даҕаны дьэ бэттэн бэрдэ таххан иһэр. Дьэ инньэ гынаммын Ньурбаҕа олох ыһыахха өрө сылдьан көрө иликпин. Отон мин хаһан даҕаны оонньообутум былааныгар үҥкүүһүтү бардым батыһааччыбын. Дьэ инньэ гынан батыһан-батыһан бараммын, чэ ортотун диэкиттэн чэбэһэ илдьэ үҥкүүлээтим. Инньэ гынан муну Ньурбаҕа тоҕус күөчэҕэ бастаан кэлбитим инньэ. Бастакы миэстэни биэрбиттэрэ. Ону оһох биэртэрэ. Үс туохтаах ииккэлээх оһоҕу. Онтон ыла Дьөһөгөй ыһыаҕар дьэ Үҥүөскэ ыһыаҕар киирдим. Үҥүөскэ ыһыаҕар Дьөһөгөйгө иккис буолтум. Үҥүөскэҕэ бастакы буолтум. Үҥүөскэ ыһыаҕар икки бириистээхтим. Дьэ Ньурба киһитэ баар. Олуосик Дьөгүөр диэн киһи туох да оһуобайдаах үчүгэй өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр этээччи киһи. Бу толуонум миэнэ ол киһи кэнниттэн түбэстэ. Дьэ сүрдээҕин диэн үөрдүм, бу үчүгэй этээччи киһи кэнниттэн түбэстим дьэ бэйэ дьэ дьэ киирсэр көрүм, арыый кыанабын оччо. Инньэ гынаммын кини кэнниттэн түбэстим даҕаны сразу били чаһыыларын толуоннарын биэрбиттэрин кэннэ чаһыылары ыйа сыталлар киирэн кэлбитим киирэммин дьэ үҥкүүлээтим. Ол үҥкүүлээн бараммын Ньурба Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү дьонноро туох да буолунай киһи ахтыбат киһи куртура Элбэҕи. Дьэ саас саастарынан кымтар быһыылааҕа. Онно арай үҥкүүлээтим. Үҥкүү буоламмытын ол мүнүүтэлэр сүүрбэ мүнүүтэ этэ дуу этэ Көтөн иһэр киһини били кимим киһим киэнин көтүүтүн ылан бардым мин ыспаккабын эрэ кини түһүлгэтин ыспатым. Көтүүтүнэн илдьи бардым көтүүтүнэн аарын көтүтэн бараммын бэйэм ирээппин көтүүнүн бүтэрэн баран бэйэм ирээппин хааммытынан эттим. Инньэ гынаммын Оһуохай Маарыйа бирииһэ диэни биэрдилэр. Итиэннэ бэйэм бирииһим диэн буолара буолуо. Онон икки бирииһи ыллым диэбиттэр. Ол иһин үөскэ Онно ол биирдэргэ чороон, биирдэргэ сүөрбэ ойуулаах мас иһиппиэттэрэ. Онтон дьоҕо Дьөһөгөй ыһыаҕар дьэ эмиэ кытаанах киирсибитэ. Онно түөсэлэргэ бастакы миэстэни биэртэрэ. Дьөһөгөй ыһыаҕа. Онтон Дьокуускайга бараммын республиканскай ыһыахха бардым дьэ. Олох үйэлээх таһааспар сылдьар ыһыах. Ол бараммын саастыылаахтарынан киллэрдилэр. Ол киирбиттэригэр ити Балбаара Хаапсына диэн Васильева диэн чүөчэ бар. Оҥхой. Оҥхой. Ону кытары дьэ бардыбыт, биһиги үөһээ Бүлүүттэн биэспит. Ньурбалар Һунтаарда туох да буонайдар. Дьэ инньэ гынаммыт арай бастыҥ күн үөрдэ киһи да киһи. Дьэ миэ да билдьэһик киһи буолан аҕай. Дьэ мин бастакы күнүгэр арай туохтаары гыммыппыт ол олох биһиэнэ чахатын. Биһи Дьокуускай туһунан, бу Дьокуускай куорат олохсуйдун да туһунан сиэрин-туомун даҕаны билбэт да буоллахпыт. Туох да диэн кытарар кыаҕа суоҕа. Онтон мин Ньурбаҕа ититтэн ыйыттым, бу биһи хайдах күлүбүтүй? Арааһа бу Дьокуускайы хоһуйдахпытына аатырдыыбыт. Уонна ол биһи үөһэ дуулларда хоһуйа сатаатахпытына дьоннор болҕомтолоругар туох даҕаны киириэ суох. Ону Балбаара Хаапсыныбар эттим чоҕотугар биһи арааһа бу дьон кэннин истэн-истэн баран бу туһунан хоһуйалаата. Хаттыҥҥа инньэ гыныахха. Хайдах буолар Ону дьоннор хотоҕоон эрэйдээҕи дьэһийдэ буолла. Ону туохтаатылар. Оһуохай ити уопсастыба тойоно Бөтүрүөп диэн киһи. Ол буоллаҕына эттэ дьэ ити үөһээ Бүлүүттэн ити икки эмээххин дьэ ити эмээххитэ миэстэҕэ киирсэллэр эбит. Ити Федя эмээххитэ кэлэ сылдьаллар кэпсэтэ турар. Ото ороммут эрэйдээх кэлэ кэлэ биһиэхэ этэ турар. Итигиир тыы бытах тыы диэн дьэ кэлэ ороон оҥоро ороон хайгыы. Онтугу мүнүүтэн эмиэ мүнүүтэннэ биэс мүнүүтэ. Оо дьэтиитэ дэбэ таҥаспыт саппыт да халыҥа бэ. Чэ мин эмиэ иһин үчүгэй оҕо инники оҕо сүүрбэ сүүрбэ уон ахсыс уон ахсыс киһи буолтум быһыылаах. Дьэ үҥкүүлээтим. Чэ хаҥа тылым иһин таххан арай туох-туох курдук буолан эрдэхпинэ биэс тарбахтара хараттылар. Аттыгар микрофоннары оруобуна айаххар олох уган иһэллэр. Чэ кытаанах отой прямо дьаһаллан иһэр. Чэ хайда-хайдаҕа бүтэ Үҥкүү үҥкүү тугун да оччо хоһуйаргыт иһин таһаардарбын ханнык курдук иһэр этим. Онтон биэс тарбахтар хаалыспыннардан көтөр эбиппин биэс. Онтон көттүм. Дьэ нэһиилэ дьэ хата ирээтим бүтэн дьэ нэһиилэ таҕыстым тыытан хорутан. Оттон турдахпына биир эдэр соҕус ыһыах хамыыссыйатын киһитэ кэлэр эттэ миэстэҕэ киирэр буоллум диэтэ. Миэстэҕэ киллэрдилэр диэтэ. Тугу хаҥарбатым оҕоҕо да туох да ону сарыныы туох. Ол курдук гынаммыт дьэ миэстэлэстибит. Онно ол бэйэбит саастыылаахпытыгар Балбаара Хаапсына иккис буолта. Мин иккис буолбутум. Биирдии истэн мастыылларга. Онон угулдубуттан сылдьан, Аммаҕа бара сылдьан бастаан кэлтим. Киниэхэ бара сылдьаммын быйыл бара сылдьан Дьокуускайга, Боҕуруоскайга бара сылдьан бастакы уонна ким диэн Нөҥүө диэн ыһыахха сырыттым. Ыһыаҕар. Онно кулунчук биэттэрэ. Бүлүүгэ биирдэ ыһыахха киирэ сылдьыбыппар ньирэй биэттэрэ. Манна биирдэ ньирэй биэрдилэр. Онон оонньообутум биэһүнчэттэн таххаһын буолла буоламан үстэ үүһэ ыллым. Итиэннэ ол атын бириистэр элбэхтэр. Барыта үчүгэй диэтэ. Ньурбаабы кэнники ыырыыбар туох да дьоһуннаах улахан истиэнэ көбүөрэ биэртэрэ. Онно тоһин сөбүлээн оонньоото үөрдэр быһыылаах. Онно курдук ааста. Бэйэм хааһырдым онтон. Чэ билигин нэһилиэгиҥ историятын музейыгар дьэ ол дьуохаргыттан кыратык ыллаан хааллар. Отоол устубуттара аҕай дии. Уох дьэ ол бу видеоҕар уһулла. Манна дуу. Көрүөхтэрэ оҕолор. Аны ол манна мин киэһэ Кыра оҕустук манна билигин. Кыра оҕустук туохта? Ол манна Киэһэ эмиэ устуохтара чэ билигин ол бэйэҥ Бу билиҥҥи кыһыҥҥы бириэмэ ол туох диэн аҕыйахтык. Хааскы буолар буллуду. Тохтото түс. Хантыгытыта оһуохайтаах. Оһуохайтаах. Оһуохайдыыра оһуохай эйэкэйдэрэ ийэкэй күндүйне күнүнэн кырдах мардахса ыһынан көстөн үөрбүт ийэлэр бэри күндү көмүс күөмэйбин көбүөхтэ Тан күндүлүм алтан чуораны ньаахыаһын аһабаттан тураммыаһын иҥэлэрдиҥэйэ сэбэлэрди кэрэтигэ эҕэрдэлэн тиэрдимиэдэркэ Рэйэдэр бэйрүйэлэҕи түөнү өйдөбүнньүк халын диэн үөрэнкэ тэн тураммын төрөбүттүр дойдубар кэрэманы балыстар бар кэстиркэ рэтылларбын кэпсэтим күрэтик Аркадий Алексеев мелодиятыгар Улахан тапталы умнубуох диэн ырыаннан эҕэрдэлиирбит көҥүллэ. Эмискэ хастарын төрдэстэн, эн миэхэ кыырылыҥ доҕорум, адыраһаната кэпсэтэн, Аньыки хайыһан олордум, буруйум дэрдоной барайам, эбиэппэр хойутаан кэлбиппин, көстүмнэх бэлэм аҕанньаммын, кыйатык киртиппит эбиппин. Кырыйбыт дэн суола, эдэр саас көрбүү аргыста, көннө ким оболой. Өскүбэ онньо түспүтүм, көстүүмүм даҕаны киртийбит, эн кырдьык кыратык кырпыккын, мен онно алтыспыт сүрэхпит. Айалам доҕорум толлогом, улахан тапталы оннумо, хааларга арга кыраҕа, ханда кырсар болумо. Айалам доҕорум толлогом, улахан тапталы оннумо, хааларга арга кыраҕа, ханда кырсар болумо. Эһиги биир дойдулааххыт Георгий Никифоров мелодиятыгар Өлүөнэ бэккин. Мин кини көрбүтүм, мин манна үммүтүм, буоналы бар, бочаранналар бар, үөрэнэххэ үүнэххэ үчүгэй надайдо, үчүгэй. Сахам тыла арҕас хайа, сахам тыла хаар туундара, сахам тыла таалар сыһыы, күөгэлдьийэр күөх алаас. Сахам тыла эһэм, эбэм ииппит ийэм, аҕам, эммит сылаас эмиим, иитиллибит эмсэҕим, кини миигин үүннэрбитэ, кини миигин хаамтарбыта, киһи хара гыммыта, киэҥ киэҥ аартыка киллэрбитэ, биир саханы айбыта, сахам тыла аал луук маһа. Сахам тыла аал луук маһа хас үйэҕэ турбутай, хас улуйар буурҕа мускууртарын тулуйбутай, хас үлүгэр сууллар этиҥ кини үөһэ дьааһыйбытай, хас садырах чаҕылҕан курбуу уота таһыйбытай. Ол бурҕалар тойуктарын сахам тыла иҥэрбитэ, ол этиҥнэр дарбааннарын этэр быаҕа тиһиммитэ, бэл сарсыарда сиккиэрдэр сугууннарын хомуммута, бэл киэһээҥи сөрүүннэр сүүрүктэрин хомуммута. Сахам тыла луук мас лабаалара бары туспа тойуктаахтар, сирийэ харамайын этэр тыла тыллаахтар, дьүлэй көрөн, балай тутан, син биир саныы санаалаахтар. Сахам тыла аар тайҕата хантан ханна тардылларый? Тайылҕаннаах дьайыҥа ханна тиийэн анньылларый? Тэйэн тиэристиэптэрин сэттилиирэ дииллэр буолбаат, Кытай ньыгыл эркиннэрин анньан көһөртө дииллэр буолбаат, айыллыбыт сахам тыла. Ойуоккун даҕаны Оҥорчуккун даҕаны, уран тарбах сахам тыла, уус харахтаах сахам тыла. Додор эрэ кулубаны додордохпут буолбатаххын, мачайар эрэ Баһылайы маадьаҥнаппыт буолбатаххын, суон тойону суодаҥнатан, баай тойону баадаҥнатан, киһиргэһи киччэһитэн, киэбирбити синэһитэн, быһыйдары уһуннары дьураатытан, быһыйдары бытыыратан, оччугуйу улаханы дьураатытан, оччугуйу лаппаһытан, кими эрэ кээдьэҥнэтэн, тугу эрэ дьоодьоҥнотон, сорохторун содьороҥнотон, атыттарын дьаадьараҥнатан, сүүнэтик тээтэҕин сөҕүмэрдээх сахам тыла. Куорсун туруктаах Кулаковскай саҕаттан өлбүтүн да иһин үйэтэ үһүү турар, суох буолсун да иһин соргута сонуу турар, үс саҕата үөҕэр үөрүүлээх күнүгэр ырыата ылланар, атааттанар Ойуунускай убайы сахам тыла эн биһиэхэ биэрбитиҥ. Алаас, алаас уола Алампаны алаастарбыт устун атыллыырбыт туххары ама умнар үһүбүөт. Күллэриим диэтэ да күллэрэр, долгутуум диэтэ да долгутар, Ностуруойап Ньукулай чочуллубут куоһаммыт, тууспалаах уускула сахам тыла эмиэ ийэнэ.